ese aprendizaje que tuviste en ese momento. Todas las vidas son un aprendizaje, no basta una para aprender todo lo que hay que aprender aquí. Por eso vivimos muchas vidas. Déjate llevar a la cuenta de 3. 1, 2, 3. Estás ahí, observa las cosas, enfocando. Observa. Si es de día, de noche. Estás en un lugar libre, a cubierto. ¿Qué te viene? Tiene un bosque. Cerca de una cueva, cubierto de pieles. ¿Desnudo? Sí, con barba. Mucha barba. El pelo largo. Las cejas prominentes. Muy descalzo. ¿Las pieles están como bien cosidas o en cualquier manera? Superpuesta sobre el cuerpo. Hace frío, pero no tengo frío. ¿Cómo son los árboles en ese bosque? Son pinos, altos, muy altos. Y hay un río abajo. Se escucha el agua. ¿Tu piel es de raza blanca? Oscura. ¿Oscura? Oscura. No sé. No llega a ser negra, es oscura. Y tengo un perro. ¿Tienes un perro? Está conmigo. Ahí estamos de paso, no estamos viviendo ahí. No sé dónde vamos, pero no estamos viviendo ahí. Te va a venir un nombre. ¿Cómo te llamas en ese momento? 1, 2, 3. ¿Qué nombre te llamas? Caro. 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 Muy bien. Bien. Observa lo que sucede. Estoy disfrutando de la naturaleza. Pero estoy preparando algún utensilio para cazar. ¿Cómo son tus armas en caza? De piedra. De piedra. Sí, colocando una punta en una rama. Pero no veo el arco por ningún lado. No tengo arco. ¿No tienes algo? ¿Es una lanza o tienes algo para lanzarla como un instrumento? Un instrumento. Como que se engancha la lanza en tierra. Algo parecido. ¿Sabes hacer fuego? Sí, llevo musgo en una talerilla. Y llevo una piedra. Y setas también secas. Setas secas. ¿Son para comer las setas? Creo que no. ¿Son alucinógenas? Puede ser. Muy bien. Ahora, vas a hacer una cosa, voy a contar hasta 3 y vas a ver como en esos dibujos de las señales de la vida, que hay un calendario que va para atrás. Vas a ver cómo el calendario va para atrás, va para atrás, va para atrás. Cuando llegue a 3 se va a parar y te va a poner un año.
son pocas las casas circulares. Circulares de piedra. Sí. Con el techo de paja. Sí. ¿Hacéis agricultura o solo caza? No, me fui de ahí, pasó algo, tuve que ir solo de ahí. No sé qué pasó. De tal momento, ahora la cuenta de 3, al momento cuando paso eso. 1, 2, 3. Vamos a ver qué pasa. El bosque. Cuando llegué no había nadie. Lo habían llevado todo. No había nadie allí. Me han dejado solo. No sé dónde está. No hay fuego, no hay nada. Ahora voy a contar hasta 3 y vas a poder ir como con una cámara al momento donde pasó algo allí, antes de que tú llegaras, y vas a saber qué le pasó a tu gente. 1, 2, 3. Muy bien, No sé qué ha pasado. muy bien. Entonces no importa, no tienes que saber. Vete otra vez a ese momento cuando estás tú otra vez ya con tu perro ahí en esa cueva. Y sigue avanzando a ver qué pasa. Vuelvo a la cueva. Recojo algunas cosas que tengo ahí. Recoges algunas cosas. Tengo algo de comida. Cosas que he recolectado por el camino. Las cojo y me voy hacia el río. Muy bien, A seguir caminando. muy bien. Otra jornada más. Voy buscando el mar. Muy bien. Buscando el mar. Busco un refugio para dormir. Muy bien. Adentro otra vez en el bosque. Te entras en el bosque. Ya no sé, no recuerdo. No sé qué pasó. Muy bien. Voy a contar ahora hasta 3 y vas a ir un momento donde pasó algo. 1, 2, 3. Escucha gente. Muy bien. Escucha gente. No sé quiénes son, tenemos que esconder. Muy bien. ¿Os escondéis? Sí. Con las ramas. A un pequeño refugio. Nos metemos debajo. El perro se queda quieto. Sí. No ladra. Es como un zorro grande, no un lobo. No sé, es raro. No sé qué es exactamente. Pero no ladra. Y se queda quieto, tranquilo. Al lado mío. Muy bien. Pues Allí nos dormimos. dormís. La gente se acerca a vosotros y se acerca. Se escucha más lejos, realmente.
señor con barba, pelo largo, pelirrojo. Y era de día, había mucha luz. Te descubrieron y te mató. Me mató, pero no sé por qué. Yo no he hecho nada. Se quedó mirándome. Lo fui apagando poco a poco. Muy bien. Observa cómo fue ese momento. Observa cómo fue el momento justo después de morir, cuando salías del cuerpo. Observa cómo saliste de tu cuerpo. Observa qué viste. Aparecí en un vacío total. No había nada. Solo tranquilidad. Mucha tranquilidad. Mira a ver si se acerca ahora a ti algo. La luz, la presencia. Hay una luz, pero no, está muy lejos. Está muy lejos, todo vacío y la luz. Todo está muy lejos. Estoy flotando. Intento alcanzar, pero no llego. Vete hacia esa luz. Vete hacia esa luz. Te llama, vete hacia ella. Se está acercando. Dime cuándo estés ya con esa luz. Estoy cerca. Muy bien. Pregúntale a esa luz qué tenías que aprender en esa vida. Me ha dicho que aprendí a valorar la naturaleza. Que todo es magnífico, todo es maravilloso en la naturaleza. Y que la felicidad está en la naturaleza, en disfrutar de ella. ¿Tiene alguna relación esa enseñanza con tu vida actual? Sí, porque de pequeño a mí me enseñaron a cazar y a pescar, pero en poco tiempo, sin saber por qué lo aborrecí. Y me aparté de esa vida, me hice vegetariano. No sabía por qué, pero puede que tenga relación. Tiene que haber una relación, claro. Me miro de mí mismo, no me miro de nada. Claro. ¿Y está relacionada con ese respeto a la naturaleza? Sí, Que no hace falta matar animales ni pescar ahora para vivir, y menos masacrarlos. No hace mal. Piensa si tiene algún mensaje que darte ahora para tu vida actual, algo que te pueda valer, algún consejo. dice que vuelva a la naturaleza. Que vuelva a la naturaleza, a vivir como un nómada. Que vuelvas a la naturaleza y ir como un nómada. A disfrutar de cada rincón y de cada olor. ¿Qué te aportaría a ti eso, vivir así? Recuerdo la sensación de libertad absoluta, de sentirte cada músculo de tu cuerpo, tu interior permanente contigo. Me aportaría mucha paz, mucha tranquilidad. ¿Y de qué manera lo podrías compaginar con tu vida actual? ¿De qué manera podrías hacer una transición armónica a vivir de forma más natural? Podría hacerlo. Creo
pregúntale a esa luz, que es un aspecto de tu ser, si tienes que tomar decisiones radicales y dejar atrás la gente, ¿no? Si puedes de algún modo compaginar esas dos cosas. Se puede compaginar. ¿Sería eso más beneficioso para ti, compaginarlo? Sí, creo que sí. Porque también quizá todo lo que tú descubras y todo eso te gustaría transmitirlo a los demás, ¿no? Sí. Y compartir. Claro, compartirlo. ¿De qué manera podrías hacer algo así que te dices? ¿Algún consejo? No dice nada. Dice que lo tengo que descubrir yo. Irá viniendo, ¿no? Pregúntale a esa luz si tiene algún consejo más que darte. Dice que tengo que trabajar bastante en interior. Para sentirme como en el accidente, como cuando era un nómada, sin tener que tener todo eso alrededor, sin que ocurran esos hechos. Claro. Que te salga de una manera natural. Por propiamente. Algo que tú... ¿Qué te puede ayudar a hacer ese trabajo? ¿Qué hábitos o qué te aconseja? ¿Qué te puede acercar a eso? La meditación, por ejemplo. Un poco de meditación. Ya hace tiempo que no medito. La meditación. Claro. Pasear de vez en cuando en solitario por el campo, Pasar por el campo solitario. incluso varios días. Varios días. Intentar hacer ayudas de vez en cuando también. Intentar hacer ayudas de vez en cuando. Y olvidarme de todo terrenal.
descansado, relajado, sintiéndote muy bien. 1. Poco a poco vas empezando a tomar conciencia de tu cuerpo físico, vas volviendo, sintiendo cómo se activa tu sangre, tus músculos, tendones, ligamentos, se van activando de nuevo. 2. Más y más vas tomando conciencia, tu cuerpo se vuelve a sentir cada vez más ligero, cada vez más ligero. 3. Puedes comenzar a mover los dedos de las manos y de los pies. 4. Puedes estirar